بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله، والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه ومن والاه، أما بعد. Allah tabaraka wa taalar boro ehsán, Allah taala añárar muúntun dhoóñr ekkán mubárok dinoré aní diyé. É din yían óilde ki, Yawm Acura, Muharram macór 10 taríkor din. É din yíanor mazé ruza rakédde óile, é din yíanor mazé ruza rakónor becá becí fozilot, ajor hádisor mazé wared óiye. Muslim Córifor hádis, Hozorot Abu Qatada rodiyallahu anhu riwayot gorér, Rosulullah sallallahu alaihi wasallam ercad formadde, صيام يوم عاشوراء أحتسب على الله أن يكفر السنة التي قبله. É Muharram macór 10 tarík, é din yíanor ruza, é ruza ibá loiyóre aññí Allar hañsé acá rakí, Allah taala é uggúa ruza ibá loiyóre guñça yár agor ek bosóror gunáre maf gorí dibou. Alhamdulillah. Aññí yíanor acá Allar hañsé rakí. Hottór boro fozilot Allah taala é din yíanor ruzar mazé raikké. Yíanolla buliyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallame din yíanor mazé ruza rakónor becá becí ihtimam goittó. Sáhabaye keram ókkolore torgib dito. Uzuror adot accíl é din yíanor mazé ruza rakíbolla buliyóre, din yían aibar bout din age óite loiyóre uzur entezaror mazé, din yíanor toiyarir mazé, din yíanor tolobor mazé tákito. Sohihainor hádisor mazé asé, Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhuma riwayot gorér, ما رأيت النبي صلى الله عليه وسلم يتحرى صيام يوم فضله على غيره إلا هذا اليوم، يوم عاشوراء. Hozorot Abdullah bin Abbas rodiyallahu anhuma formadde, aññí uzurore honótte endilla fozilot wala din ókkolor mazé ruza rakíbolla buliyóre, agottú uti loiyóre entezaror mazé, agottú uti loiyóre erada loiyóre, agottú uti loiyóre tolob loiyóre accíl de endilla honó din no dekí, cúde dekkí de Yawme Acurar mazé. Yawme Acura aibar agottú uti loiyóre Rosulullah sallallahu alaihi wasallam yíanor entezaror mazé, yíanor toiyarir mazé tákito. Kiyá? Din yíanor mazé Allah taala edún fozilot raikké de tálla buliyóre, é fozilotin hásil goríbolla buliyóre uzurottún héros ar tolob accíl. Allah tabaraka wa taala añára beggúnore din yíanor mazé ruzar amol yían gorí faribólla toufik dan gorouk. Zita Nur, iman no háraiyum.